kammal manpha sagih hong sinsuk ning e guai. Nambat khatna ah lungdam mahmahna lungsim tawh Topa min na phat theih nak leh na lung hong nuam ding hi. Nambat nihna ah lawp mahmahna tawh Topa min na phat theih nak leh biakinn tun ding kal na ngaklah ding hi. Nambat thumna ah ut mahmahna lungsim tawh Topa na na sep nak leh na panmun lakna nuam na sa mahmah ziau ding hi. Nambat lina, hangsan mahmah in lungsim tawh, hangsan mahmahna lungsim tawh Topa nung na zuih ngam nak leh singlamteh lampi nuam na sa lel ding hi. Nambat ngana ah Pasian a bia taktak mi na hih nak leh biakpiak hun tom, biakpiak hun sung tom na sa mahmah den ding hi. Nambat gukna ah i tate in nu le pa biakpiak dan hong en cip den uh a, ei om dandan in ah hanciam pah uh hi. Nambat sagihna ah i tate in ah Topa tung i lungdamna maitan a muh uh ciangin a lungsim tawm vua hong ci na nuam mahmah uh hi. Nisim thu um mi khat i nuntak zia i cih pen zong koih koih den hang na sim zel uh. Nisim in ah hong ci nambat khatna Pasian tawh kiho ding. Nisim in ah Pasian aw ngai ding. Nisim in ah Pasian itna mi khat peuhpeuh tungah gen sawn ding cih pen nisim nuntakna ah tua thu thum pen i pawlpi mimal kim in ah i nuntakpih ding cih tuni a ciangin ah gen pha nuam hi a. Tuni a i kikup nop mahmah bang hiam cih leh i pawlpi sungah tu laitakin ah i khantoh, i kalsuan toh semsem, biakpiakna nuam i sak toh semsem nadingin ah i kisap mahmah thu. A diakdiakin ah mipi lam, tu-in ah Pasian thupha tawh pulpit lamah teng pen Pasian thupha tawh a diakdiak phatna le biakpiakna kisuakta, nuam kisa. I ta i naute bang khat veve, ei kei ta hi vial maw ci a, i zahpih zah deuh a, ei kei ta lam valval thei ta i cih dan khat a, amau lamdang in ah Pasian lawnna khat om ta in ah, ei a mipi ngiat mah tawh ding meimai, kitum meimai cih dan hi lo dingin ah Pasian tawh kizopna ah i nosuah, i palsuah, i tuisuah nadingin ah tua ka teel ngiat hi. I thulu dingin ah bang gen nuam i hiam cih leh, bang hangin Topa tungah lungdamna la sa in ah amah koici phat ding i hiam cih. Bang hangin Topa tungah lungdam, tate amah phatna la bangci sak ding, amah bangci phat ding cih pen tuni-in ah tua kikum nuam hi a. I Lai Siangtho bulphuhpui dingin ah Late namba 92, tang 1 pan tang 2. Late 92, tang 1 pan tang 2. Sangpenpa aw, Topa tungah lungdamna la ding, nangma min phatna la sak dingin kilawm a, zangsawng khausai lasakna le harp lasakna, laiza lasakna tumin zingsangin ah nangma itna kip zanin na thumanna genkhiat dingin kilawm hi. Efesa lian 5 neu 19 sim ning ei. A tawpna gual pen deih kai veng. Na lungsim takpi tawh Topa mai-ah la sa un. Late namba 24, tang 26na. Amah a zongte in Topa phat ding uh hi. Hi ken thu. Ka pulak nop taktak pen ka hih khiat ciangin ah mai ni hi na, ahi zongin ah tua thulupi khat. Mai nipi ciangin ah tua a thulu nihna, namba pi nihna pen gen ding hi a. Tuni a i kikup ding thu masa in ah bang hiam cih leh, Pasian tungah lungdam huai, a lungdam huai nate. Bang hangin ah Pasian tungah lungdam in en la sa lah lah ding. Tua pen a hang khat om ai maw. Bang hangin ah tua a hang i theih loh man ah khut i beng ding nangawn zong khat vei kibeng zo lo. Ahih kei leh i nuam ding, i maitai ding zah lo, kimaitai zo lo hi mawk ai. A hang pen i theih ngiat ding cih tuni a thakin ah thang pe nuam hi. I vekpi in ah guai khat vei Halleluiah thum vei ci ziahziah phot ding hi mah ta. So, khen kha phot ding hi, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Tua khit ciangin ah amen ci ziahziah pen nungah i kigengen dan mah in ah thadah peuhmah lo ding. Tua pen Pasian Jesu min tawh kipihciah upna tawh i lakna hi, tua pen i ngahna zong hi pah hi ci tuni a thakin ah gen pahpah hi hang. Nambat khatna ah a thumanna le a siangthona hangin ah tuni in ah Pasian pen phathuai, phattak, amah tawh lungdam kohtak hi cih pen tuni in ah nambat khatna gen nuam hi hang. I Pasian pen a thuman ngiat, tuate a siangtho ahih manin ah amah tungah tuni in ah la saktak hi cih pen tuni in ah nambat khatna gen nuam hi hang. Nambat nihna, a lamdang ama nasepnate hangin ah tuni in ah Pasian i phat ding. Na nuntakna lamdang i sakna kibang lo ding. Ngetna keh khat teci pang le a lamdang dan kibang lo, a hoihna zong kibang lo. Tua ahih manin ah a lamdang a nasepnate hangin ah tuni in ah amah nambat nih i phat sawm ngiat ding. Amah bawl a lamdangnate hangin ah ka lungsim khempeuh tawh Pasian ka phat ding ci. Nidang i cih dan in ah, nang nuntakna ah a lamdang dan le kei nuntakna ah a lamdang dan hong lahlah tawh kibang lo. Ahi zong mikim tungah a lamdang in ah ama hoihna a musak tawntung Pasian ahih manin ah a lamdang nate hang a praise and worship khut beng le phat i cih pen tua lungsimte i neih ciangin ah kiphat nuam, kisuakta phat khawng kha tua lo a, a khut beng maimai hite, a kua hi na lei a cih lai hite i om meuhmauh leh tua pen a hang thei lo i ciangin ah tua pen nambat nihna a lamdang ama nasepnate hangin ah amah phattak hi. Nambat thumna i pumpi, na pumpi nang le nang na kicheck lecin na pumpi tungah na thupha sate Pasian kiangah tuni in ah lungdam, lungdam thei lecin tua phatna le biakpiakna lasak ding khawng kithadah peuhmah lo hi. Ka pumpi tungah mata na khempeuh nangma hong bawlna khempeuh. Tuni in ah na pumpi tungah Pasian hong bawlna lamdangte ama hong bel. Kei in ah ei Pasian thupha tawh tu laitak ka khut kim khe kim lo om lo cih khawng mah tawh a neng neng Pasian thupha ngaihsun leng tuni in ah ama hong bawlnate pen i pumpi tungah zong a lamdang tampi tak om ahi ve. In ah tua ahih manin ah tuni in ah i pumpi mahmah ei le ei ki-en leng zong phat tak ngiat, lungdam tak ngiat hi cih pen tuni in ah a thakin ah khat bek a gen dan a khut nei lo khat in a bep nop mahmah a khut ging thei nawn lo. Khua mu nuam mahmah khat in a mit a tawp ciangin a mu thei nawn lo. Ei pen Pasian thupha tawh khua za thei, khua mu thei, khut beng thei, gamtang thei mah tawh. In ah a vekpi a kim lo liang a ciang khat veivei bang thadah bawl in ah kiom ngiai muan thei mawk ahi. Tuni in ah tuate pen Pasian hehpihna hi. Nambat lina hong makaihna le ama hong lampinate hangin ah amah pen phattak ahi. Nisim na sim i nuntakna aman hong makaih. Tuate lam hong lak, hong tonpih tetnate hangin, tuni in ah khaipi bangin ah lam a lak lo a makaih lo hi leh Pasian in ah ama nuntakna pen tu bangin ah dahin kapin ah i om laitak zong ka thei ding cih bang. Ama hong makaihna le hong lampinate hangin ah tuni in ah Pasian pen a phat hi hang cih tuni in ah a thakin ah i san ding cih tuni in ah tuni in ah kihanthawn nuam hi hang. Nambat ngana ah lametna hong piakna hangin ah tuna thu um lo mite le ei Khristiante le a dangte kilamdanna pen tampi kawmkal ah en lametna kinei. Bang lametna hiam cih ka sih khit ciangin ah vantung gam a tung dingte hi uh. Vantung gam ah Jesu tawh kote pen a khawlkhawm dingte hi uh. Ci-in ah tuni in ah en i upna mah te kha ding. Tua khit teh taksa dingin ah zing ciangin ah Pasian in ah na bai khat peuh hong sik ding. Gen in ah inn thak khat ahi zong, mawtaw thak khat ahi zongin ah, pilna ahi zongin ah, tua pen Pasian hong sik ding ci-a i lamet theihnate khawng hangin ah tua pen amah pen a phattakna hi ngiat a pen lametna kici lungsim khat pen amah hong guan ahih manin ah tua hangin ah amah pen phattak ngiat hi ci tuni in ah a thakin ah i theih dingin ah gen nuam hi hang. Nambat gukna ah hong gupkhiatna hangin i kha hong gum bek tham lo in ah i taksa hong gum, i lungsim hong gum, i pumpi hong gum. Gupkhiatna, lungsim pumpi kha hong gupkhiatna hangin ci leh tuni in ah a thakin ah i phawk theih pen dingin ah tua kigen nuam hi hang. Hong gupkhiatna hangin amah pen phattak ngiat hi ci tuni in ah a thakin ah kigen phapha nuam hi hang. Nambat sagihna ah i mai-ah nopna hong piakna, na mai-ah nopna. Gen in ah zan in ah Hiah i hong sel a teci bang kai ve maw? US pen ken nuamsa. Tua khit teh tu dong mah US ka tun zong US nuamsa pen ken ka cih kammal pen min zong za i hong dai ve ken. Bang hangin ah tua ci den ka hiam cih leh i Kawlgam nuntakna bangzah takin ah i lungleng khawng a i phawk hang i ci sam zongin ah hih gam hi a langzah na maw pen i khua i li i ngaih hangin tun va ciah tek leng kal nih om leng pen kicim tak ding. Nungin ah Cingsian tawlkhat a kuina khua va ciahpih in ah ciah mengmeng nuam ing ci ngeungau kei ta hi. Ai ciang kha khat na hon a ki om zo nawn lo i pianna ahi pen hi hang a. Lawmte a tu uh tawh a hei uh tawh gamkuan diamdiam in ah ei lah tuate lah va kiu zo nawn sam lo, no va kiu man lo di cih teng nawn tawh cimin i va muh lo hang a va ciah leng lo pen sawt a ki om zo di lo. Ka gen nopna Pasian in ah eite a dingin ah i nuntakna ah i mai-ah nopna hong koihsak hong pia ahih manin ah tua hangin ah tua nopna hangin ah eite in amah a phat hi hang ci tuni in ah nambat sagihna gen nuam hi hang. Nambat giatna ah a liatna le a pahtawi huaina hangin ah amah pen phattak hi ci pen tuni in ah thakin gen nuam hi hang. I Pasian pen a liatna, a pahtawi huaina, a phattakna pen Lai Siangtho sungah Late sung vivi a kilai tua la phatna tawh kisai a na le Late kum, Late a David kumpipa nuntakna pan a hong luang khia vive manin ah, a vek a Late kibulphuh in ah hih a ulai pen a kibawlsuk ahih manin ah tua pen a thakin ah inn panin ah damdam in en ngiat ngiat le mate kitel semsem ding cih tuni a thakin ah gen pha nuam hi hang. A liatna le a pahtawi huaina hangin ah amah a phat hi hang. Nambat kuana ah a haksat, i haksat hun ciangin cih mah tawh i kahna aw bangci aman hong zaksak ci ngiat. I haksat hun ciang kah, thu ngen thei lo mai, thu ngen in lungsim tang a kitamza lua. Kei bang ka gen zel dan a, June kha ni khat ni pen lungsim tamza thu zong ngen thei zo mel lo in ah. i lungsim tawngah i kap ci ni mah tawh. Lungsim tawngah full Chanel kai-ah i kah pen, i kamah i kah khiat sangah tua pen i tha bei pha deuh ai pen. Tuate nangawn pen Pasian in a bangci i kahna aw hong za hi ci. Na haksatna panin ah na deihna khat na tangtun lohna, na zenna lianpi khat na tuahna panin na lungsim tawngah na kahna pen na kamah gingkhia thei kei phial zong, pawlkhat gingkhia thei ding. Tuate panin ah aman na aw pen za thei a, tua hangin ah amah pen tuni-in ah a phatte hi a. Tua leh nambat 10na ah hong suahtaksakna hangin ah, nidang nidang kong hilh khaipite ci bang mah tawh Pasian suahtaksakna hong kei leh amah si. Hong suahtaksakna hangin ah amah a phat hi a, ci tuni-in ah thakin ah. Khat veve zenna i tuah ciangah ak zenna kituak ei, ci-in ah lungkia nei pen i ut dan a ki-om mang nuam mawk ei, mihing mah tawh zu ne nuam, za khawng ahi zongin ah, a kei na mat khawng hong kisun ding, a kei leh kikhai lum ding, bui hong kici khawng kilunggulh thei mawk ei, tua pen thu um lo mite, lamet theite nuntakna ahih manin ah, tuni-in ah bang ciang i haksatnate panin ah hong suaktasak den ahih manin ah, tua i Pasian tungah tuni-in ah amah phatna la sa hi a. Nambat 11na ah hong hehpihna le hong itna. Pasian hong hehpihna le hong itna pen tampi tak kigen ahi. Tua hangin ah ama tungah tuni-in phatna la a sa hi a, ci tuni-in ah kigen nuam hi a. Nambat 12na ah i tungah heh paisuak lo ci hi a ci. Gentehna, nu le pa in ah tate tungah heh in ah maisak zo. Tua leh i dong mi pawlkhat in ah ei hong hehsak in ah maisak i pat hanga nu le pa tate i maisak zah a dan a kimaisak zo lo. Tua leh midang khat in ah i deih loh pen in ah, gentehna mah, tua leh tu sung in ah, no ta len hong zong ngai zel, i mata ken zong ngai zel in ah bang thu hiam cih. Tu-in ah tua migilo, migilo pen ah ei Khristian mi naupang a gawltan ngiatngiat uh pen tuni dong naupang mah ta. Tuni ciangciang pen tu pa lai a tan ngiatngiat. Tun zong tan ci tan tan uh. Tua leh a galkap dangte in zong hi a, US te ahi zong a kim le pam ciang le vei a kido tua ciangah amau zong tampi a si zong om ding. A ciang amau tawh thangpai bawl semsem mi, amau pen mi ngawng tak te ngiat mah ta, tan ngiatngiat ngawng a muh tang maw. A gawltem tawh a ngiat mah ta. Amau nasep pen tua. Naupang pen pen tul val bang tu ciangciang naupang mah ta, a upa a upa ni nai lo, naupang pen tul val bang tan tan hi. Tua leh Pasian hong itna hong hehpihna eite kiangah kicing kei leh, nung in ah, nung kal sung mahmah ciang a sa hian lakna uah India bang state a state min pen mangngilh pahpah in ah India gam a te le thei sa khon nu cin tua lai na sik pha uh leh. Tua state ah Christian a kibawlsiat tetna state khat om se ai ve, a kibawlsiat khat. Biakinn a kihal, a halsak ding hi uh, tua Hindu te in ah, kala biakna te in ah, biakinn a hal tumsak ding uh pen tu-in ah, tuni ciangciang pen 200 val ta thei biakinn. 200 val hal tum ta. Tua leh mi a thah uh pen 2000 val bang hong hi ta. Khua khawng a suksiat uh. Tua leh India kumpi in ah thu khauh mahmah khat hong uh ai ve maw. Bang thu hong uh hiam cih leh, Christian a suak a om nak leh that maw, ahih kei leh gam a teng thei lo ding maw ci maw ka hi. Ahih ciangin India gam pen tua zah a amau Christian te kilungsim tam, lungsim tam zah lua in ah, hih America a thungen makaipi director pipa in ah thu mite kiangah message ahi zongin ah, tua te gen tua te CNN ngiat ah zong gen uh ahi ve maw, tua thungetsak ding hi a, India gam ah i sanggamte tua bangin ah tua ci uh hi. Ei a pen va do ding in ah va nem ding ci lo in ah thungetsak ding ci ni om a, Christian nuntakna pen kiniamkhiat ding, thuak zo ding pen kei ahih ciangah, i en mahmah na zong cil val kei ding ci pen ahih ciangah thungetsak ciat ni ci khawng. Ei tu-in ah i ut ut a pai mah tawh, i tate mah ut le tai, ei i ut le khut beng lel, i ut dan a om. Bang hang hiam cih leh i theih loh manin ah Pasian hehpihna le hong itna pen nak sang lo mahmah ahih ciangah sang lo liangin ah a phawk lo hi sese hi. Amen. Amen. Tuni a kipan ama hehpihna itna i phawk lai nak leh i phawk i san siang lo Topa a kisi thei zia, a kimang thei zia hi ve. I cih theihna na hehpihna a hing thei mawk a, nong itna hangin a kei pen tuni ciang dong a ding tang thei thei a. Cia Pasian pen i lungdam theihna le Pasian pen phat loh theih lo hi mawk a. Tua bang ama itna le hehpihna a phawk a sang siam dingin mimal kim Topa le thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua leh Nambat 12na ah bang ci hiam cih leh, dena i sim mate hong heh paisuak lo, hong taisan lo. Dena i gentehna zong leh, ta le naute i hehte khat veivei, Kawlte bang mah tawh, tadensa i simsim le cih kei Kawlgam sang ka kah lai, Kawlte pen tadensa inn khat a khat a mawkna piau ai mah tawh. Tadensa hongte bang seping a tuang zelzel siam peuhmah. Mawtaw tungah, lampi tungah seping tawh a tai kawma a siam dan zawzen uh pen khawl vet lo hi ci tai ziauziau in ah, en zong en lo, Lawm in ah, innka tu diandian e ci-in ah, siam dan Kawl talensa awte. In ah, kei bang sim ni, nisim in ah Kawlte talensa, mihing itna le hehpihna i kitaisan ngam dan. Ta a phim a son lo di. Son lo di. Tanu za pan ka phiat tai, tapa za pan ka phiat tai, ci pen Kawlte talensa ah thum le li om te na vin di si. Kawlte na tate pen phiat le, a thu a ke phiat. A deih dan ka ta hi nawn lo, a ci ziauziau, a sungah piang lo. Ahi zong tuni in i Pasian hong heh, hong itna pen eite tungah heh pai suak lo ci. Bangzah takin amah hong itna pen tuni in ah ngaihsut leng mah tawh pai. Bangzah takin a hua tengah thaikap in ah i mawh i khial sang zongin ah aman a zing ciang tua pipi mah tawh suan leng hong sang veve Pasian pen tuni in ah ama hehna pen tuni in ah eite tungah heh pai suak lo in ah bangci zong hong taisan. Ei bili heh ciangah, na u le na u pa ko, na u tate bang khat bek ka an ne lo in sungah. Tua le na inn pua khawng a nuam maw ci a, inn pua khawng a koih hiat ko phan tawh. A pil a heh tawh ci bang. A zong Pasian pen aman pai suak lo bek tham lo hong taisan lo. Bangzah te i nusia aman hong taisan lo ci pen tuni in ah. Tua hangin ah, tuni in ah Pasian pen phat tang hiat. Tua hangin ah a pia hi sin ciang. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Pasian maitang in kawm in ah i maite palhsak zihziah ding hi. Nambat 13na, ama thupha le bangci hamphatnate hangin ah amah pen a phat hi. Ama thupha sang tuni in ah teci a pang ngam tawh pang ngam lo tawh i vekpi in ah i thupha sim tek leng bel om tek ai ve. Ngiate na bang tu lulun bang teci pangpang sa leng tuni amau nau a mi ai tawh. Nau suak zo lo a si tam peuhmah. I Zogam a la om. Hih khawng zong gam thupi a nau suak zo lo a si veve zong om mah. Ahi zongin ah Pasian in ah tua pongman sangin a sen sang zaw ta, Pasian in ah sungah puasak mah ta leh Pasian suaksak zo veve cih khawng i ngaihsut ciangin ah tuni in ah ama thuphate hi mawk lo hiam. Tua leh i hamphatna i cih ciangin ah benefit mah tawh a tuamtuam. I hamphatna pen khat le khat kibang lo. Tuate ngaihsut. Lawm khat mai ciang zong teci hong pua min cin ah, zan a ciang ke tawng khat teci na pansak min ah, amah bang double thupha a ngah ai min ah. A na tua Matupite khat hong pai khang khang in ka inn bang. Matupite khat in ah, tua amau nasepna sung a khantoh bang i sanggam Khalkhate pasal li ahi a nga ahi a khat sanda na pia ei ko ci hi. Eni ci lo ki ci hian ah, nungkum sawt ahi a, nungkum ahi a khat. Tua sanda pia uh na tua na a kihawlkhia. Khalkhate ki hong na tua kai ve. Nong mi sep za la kisem in ah, bek giat bek nong piak uh cin lawmte Khalkhate pen. Li cing hel lo, tua Matupi sia, ka lawmpa, Sia Bawl Lian a ci in ah. I sanggam Khalkhate, va kitom uh cin lian. Amau giat va kitom in ah, sanda pia uh. Sum nong khang kik uh hi. Gim ci tak la kigim in ah nong sum hi zah ka pia cin lawmte sanda pia ci mawk ai. Tua hong kikum pah lian uh ci a makai teng kikum. Tua khit teh tu nai ah zong khat le nih ahi a khat. Nungkum bei ma deuh a na na kitom kik dan mai ve. Tua teng tawh kikum toto in ah. Tu nai tha khat te ha mu tai le tai ka tam pen pia sawm na. Ahi zongin ah, amau a pen, nidang a pek kua a kipan pen, Lawngkhai Luna a pek kua pen, tu-in ah 10 a kipan cin te kha. Tua khit teh, kha guk, tu-in ah, kha guk i cin khit teh a pahtakna uh leh 11 kha khat a piak ci ahi. Ahi zongin Pasian thupha tawh Lawngkhai bang 11. Pek kua pan 11, kha khat a 10, ci ahi. Pek kua pan 11 leng tawh. Gen nopna, ei i buai khak lo hang a, thupha i san dan khawng i benefit ngaihsun leng. Ei thupha san nading hang a, mi na kitom kei ci khawng mate. Tua benefit tak. Ei teng i teng i tut ceh nading a, i Kawlgam ah ei teng kekek pen, aw kibawlsia bel zong om khol lo ding, bawlsia i cih kei pom hang a i pia pia. Tua ei panmun ah, i sanggam Kayan te a kipanin ah, galkapte mah tawh a na kilai takpi, a na kithak takpite, a na kitom kei na hang a ei teng pen hi ding a thaisa in ah, US gam a biakinn hi cia eu au peuhmah khawng. Tuni bang i lawmte kiangah ka va kikhop ciangin ah, aw, Pasian in biakinn hong piak pen ci nuamsa zumzum. Biakinn tun ding ka bang na la kei. Aw lei song system Pasian thupha tawh. Ei a nuam kei i ci hang bawm i a va pai kei, ei a lo luan dan pen ding. Tua pen mai a ding ding khat i ciangah kitel lo mahmah hi. Ai ciangah i tawl la hong dam in a ci bang khawng ka ngaihsut teh. I bil khawng a cing ding a kilawm vet lo, ei teng ling leng kicin leng. Sai lo bang, zen mi bu na. Ai zong a sai ding a Pasian a khempeuh hong kai tawh kai tawh cingsak cik hong ngaihsut leh. Ama benefit pen eite tungah kicing lo ahih manin ah, tua Pasian pen eite i phat loh theih lo. Mi a khut cep lai takin ah ei diangin lamin Topa lungdam i cih ngiat hi. Khatvei, khuavengte khat in ah, Kawlpi a va pai le, Che a kici khat, a pau mawk a, Che lawmpa pen. Kha pen tawh, tua toilet sung pau ahih ciang a tawm khat toilet sep ding amah a va zuak kawm hi na, sep ding pen nih a zuak. Tua le nidang a i so, i khua ah tua bang a sum lom ngahna amah a nei ngei lo a, sum a ngah cihna a taktakin sim suk ni ci leh a teng, a teng khawng pen a ci ngai ding tua pen lawmpa. Khua a tung to ciang a kito. Ka lai pasut. Ka khua bai te teu, ka khua biang teu pau lo. A hi na la pha deuh ai mah ta. He, pasut. Nang tunung na khual cihna sehpi hia? Ci. Pau sia sia. Sehpi mah kei sum a tam dan bel tam a tam hi lo. A, lak a lak, zawh zong hi lo lo. Puan ten zang in a dawh a dawh tawh hi mai. Lawmpa pen tua teng khat kong mah ta. A dawh a dawh tawh hi mai ci kei kei ka mi a. I gen nopna, ute naute bang bang ka tuni na. Ama thupha le ama pen pan i ngah benefit pen tam lo mahmah ahih manin ah, ama pen phat tak hi ci pen tuni na. Tua a thak na kigen nuam hi a. 12na, ama thukhun le hong kalh thute hong hinkhiat ahih manin ah ama phat lo thei lo. Piak lo thei lo. Ai, hong ci hiam cih leh, hong phat hun ci zel, khut beng hun ci zel, lam hun ci zel, Lai Siangtho sung tampi tak. Ai kei leh, zangsawm khau saina te nai sim suk zangsawm pen, tu zing a ka lungsim hong kipia. Hih zangsawm a cihna pen, hih thak, zang bang ka tuatte, zangsawm a kibawl om mah. Ai zong a tamzaw i tum pen zang guk. Tua leh bis bang ai leh tamzaw zang li, zang guk hong kibawl, zang nga hong kibawl, zangsawm a bawl khong zong om in ai zong tam a zang lo ni. Zangsawm pen guitar tama i tumna om khol lo, ngaihsun sun kei bang zangsawm liak a cih ciangin ah, tuni-in ah i vekpi a i neih zangsawm a na gengen ahi. Khat, nih, thum, li, nga, zang guk, zang sagih, zang giat, zang kua, zang 10. Hi ai ve a gen. Amen. Zang 10. Ci mawk ai. Halleluiah. Tu zing a i Lai Siangtho ka sim ciang a cik mah ka lungsim a kilawm, kilawm, kilawm hi. Zang 10 ka phat un cih pen. Maw zang 10 a tum siam lo kiom kei mah ei ciang. Hia piang, piang, piang bang. Piang, piang bang pakhaite tak pa sa na hum se lak pai. Lawmpa pen khut beng nuam lo kisa ei la sa leng hong ding in ah, ding ce ce khut beng tuk se la khen kho lo ai ce khut beng tuk palpal kei in ah ci mah. Gen nopna, naupang nangawn in zang 10 music tum siamna talent nei ci mawk te. Tua i zang 10 khawng pen Pasian hong piak hi lo hiam? Tuni-in ah music siam keng ci lo keng zang 10 sa siamte i ve hiam? Amen. Halleluiah. Amen. Bang pen a khut beng le ngai pha le min bua, bang le lum lia lia bua. Ina, tua le guai, 15na, ama thukhenna le bangci hong thuhilhnate. Thu a khen ciangin a Pasian in ah, midikte lam a pha ding a hi maw, tua pen ama thukhen. Tu na gentehna, ei mitmuhna bel, Solomon kumpipa pen thukhen siam cih tak a siamna bang hang hiam cih leh Pasian in pilna pia. Solomon kumpipa na, i theihsa mah bang a, nau, zan khat a nupi nih i mu khawm cih tua nupite zong khat lupsia pian ding ahi ve. A ta a zan a ihmut sungah nen lum kha cih a nial ahi ve. Zong naksia mah hi te mah. Numei naksia thei bang lakte, pasalte naksia sa ngai zaw ahi ve, lungdam na mi. Nua i inn nuai ah, khualam a tui tu kici pong mawk hi. Tua sikhap pian kici pong, tui kete khak kici pong, a thum dal kici pong mawk hi na. A zang i khong, ong khem khong, ong ngei diam, tua te ka mi, khualam khong ong khem pha de mi la, ni dan na. Tua dan a, naksia bang lak teuh. Tua le, nupi nih lum khawm ci Solomon ukna uk sungah, a gampite. Nupi nih lum khawm in a ta khat tawh nih ci. A tate uh zong, kikhat gual pian le kilawm mai. Tua le, a theih lo ka la khat nu ong zing, zing ong thawh ciang a, ta sisa na nam na vot kik e. A ta nei taktak nu na na khangno lo nai lo ciang a lawmnu zong tamtak a thu in a, ama ta si pen a ta a lawmnu ta lu a lumsak in a puan tawh. A lawmnu ta hing pen la lian in a ama lupna gei a koih lian. Tua le i mu phiu phiu thei lo dan a om kei. Ta nei taktak nu khal lo ciang a ta a hopih sawm le. A na si dan a. A mel a mel ciang a hi ta, ta mel thei lo ci lian, mel hong sang lo ciang a. Hi kei a, hi kei hong ci ciang a. Ama a e ciang a lawmnu in e kei a ciang a na khem kei nawi khong na pian a. Ei tua le. Ci hong kitawm kei uh, hong kilaisawm kei uh. Tua le, Solomon kiang a hong kihek uh hi ta. A tawpna, hong kikum kei. Tua le na nih un a hong ding un, hong gen un ci. Ta nei lo nu, a ta nem lo nu hong ding pah. Ama dikna hi pen ka ta, kei a, ama a si, kei hong piaksak tawh hong lai hi hong vuai hi, hi mai kei hi mah tawh. I mi vom nupite le Kawl nupite tawh kisiat khak pen a baih loh dan mah tawh. Deih taka lem hi lem mawh teng lem siahsiah nuam mawk pen Kawl nupi le mi vom nupite mah kibang pen mah hi. An lai sai a sam khawng bang kha a kawk amau le amau kibot kawk ngam huai ve. Ina hong ding ciauciau kei na, kei kei ka tau sut hi ci sia sia ka le ka le. A tawpna a nih ua gen sak. A dik la tua ka zong bel om sa mai maw. Tua le kumpipa na nasepte kiangah namsa khat hong la ding uh ci hi ciangin a Solomon kumpipa na Pasian biakpilna tawh thukhenna Pasian a biak ciangin a dik le. Tua le hih nau pen khatin gen le uh cin a man khatin gen le uh cin man a teh hih nau pen na phel ho uh kul hi ta hi ci maw. Solomon kumpipa namsa khat hong la hong tan sawm lian teh nu nei taktak nu e, ta nei taktak nu na bang ci lian hiam ci leh, aw Topa, Topa ngai leh amah pia zaw in ci a ta taktak pen a sih ding sa a nuntak ding sa amah pia zaw in a ci teh Solomon kumpipa teh kia. He, nasepte ta nei taktak pen tua nu hi ci sia nu itna pa itna pen a man teh ta pen Kha Siangtho na na piak ci sia. A pa Solomon kumpipa, pa Solomon pa pen David hi na. Pasian aw ka ta a dingin ah gam uk ding ahih manin pilna hong piaksak in ci, pilna bek a nget pen bang pen in hong pia lai hiam cih leh hauhna a nget kha lo pia. Solomon kumpipa kana kumpi hau ding om lo ci ci nai. I gen nopna ama thukhenna le ama thungetna pen man i nuntakna lam om la. Gen na man no na thei ding kei bang kei kia kei bang gen na sawm a khat bang khat veve kician man bawl ding ina cing kei ci pian dan khat ina zat 2000 i ngah lai ciang bang ina gen den na. A tua ei khut sung a ci dan khat i pau mel zong ding ina a lo zia maw ai kei i thun hiam ci khat i kei bang pen ticket khat ngah ni dang a beisa a exercise sep lai a ticket ngah sep kan. Pasian thupha tawh tun a nung lam ngah lo khong lo ina i ticket ngah nang khat bang khat mah tua pen hong om in Kha Siangtho ngaihsut leh Pasian hong it lo hiam ci leh hi lo. Aman lam mah na thuman takin hong nungtasak lo hong guai ciang a tua pen aman hong na sawk kiaukiau hi te. Tua ciang aman lam mah hong na hilh kiaukiau ahih ciang a tua hangin amah pen phat ta lam hilh siapipa sangsia a hoih pen zong Pasian thupha in amah pen phat ta ngiat hi ci tua. Tua ama thukhenna le ama thuhilhna hangin amah phat ta ngiat hi. Tua le ama vangliatna ci pen tampi tak hong Pasian pen a vangliat i cihsa hi. Ina ama vangliat. Tua le nama 17na a cihtak citak ngiat ei bel citak lo bel lo kingai le kingai nangawn i deih a sum lei tawi mai a deihsa khat peuh kingah te khat in nusia ngam ziam. Ama sa mel lo ziam tan ca sa ka kah lai ua numei khat pa lam pia le pa lam ina ne pan a mithang a muh le zong ngai hi pa. Tua le tan sawm lai pi ding kiom nge ngai ina tua le tua a pa lam mu ta le le zong bang hiam ci le Kawlpi pan a laipi ding a hong pai to teng kal khat hong tai hong tam pan pen Tonzang ah a tua ne pan a hong pai lawm thak teng nusia in ka Kawlpi pan a hong pai pen mai thak a ngai sisai ci mah. Ei musim pan a tua dan i kong a om ngiat lel hi. Ai ciang a citak lo mate gen na citak lo hi. Ai mi Pasian pen citak ngiat i nusia zong hong ngai hong itna hong ngaihna pen a man nusia pen kha pen lo hong ngai hong it ve bang ngiat. Cina a thupha piak ding zah zong pia veve ci bang. 18na hong luah ding nate, bangci i luah ding nate i mai a bangci hong koih kholhsak ci se lai. Gentehna tuna i lungsim takzan na thu laitak i ngah zo om i neihsa pawlkhat i tan pawlkhat om. Tua pen amah i ngah theihna ding i mai a hong kholhsak ci. Ta manpha ahi zong neihsa manpha ahi zongin ah i mai ah hong koihsak ci. Tuate hangin ah amah khat hi hi hong koih khat kholhsak nate hangin ah 19na ah thahatna le lungmuanna hong pia ci. I thanem ciangin ah bangci thahatna hong pia, i patauh ciangin ah lungmuanna hong pia. Tua lungmuanna thahatna pen Pasian kiang pan ah hong pai. Aman tha hong pia zel, hong lungnuamsak zel, hong lungmuansak zel ahih manin ah amah pen phat ding a kilawm hi. 20na i thungetna hong ngaihsak ci ngiat hi. Amen. Thungetna pen tuni-in ah a ngaihsak lo nu le pa ahi zongin ah u le nau mi tampi tak om ding ahi zong patau vet ken nang thungetna pen nang limtak lungsim kitam zan na ngetna le Pasian hong ngaihsak ci tak ngiat hi. Na gina pen kei zongin ah doctor te thunget a ngaihsak mah bangah a gina lo penpen na pau a siam kei zong hong ngaihsak. Tua le tua ZBCM te Tulsa a ni min ah a zuzu ba kha khat tha ka ngah khat nu zong len kha nu iang. Amau pawlpi ah ci ni na a pianpih zong hi cin ei mi mah tawh ina pongman lo pau thei vet lo ka khit leh a khut le khe a khau sisi ci lai lo ina mi bang lo pian khat tua dan a pianpih pian khat om o a um kai. Tua pen pulpit tungah hong kai in ah teci hong pang in ah lasakna sam nih ci-in ah a gen khit hi. A zong lungsim kitamna in ah khitui luang ngiungeu in ah la music kitumsak in ah tua pen la hong sa hi ve. La hong sa in ah a kikhawm khempeuh kap ziahziah hi ve. A pawlpi sung uah a aw pen a kithei peuh lo a, cidana a awng le in ah amah pen a khut le khe la a om hanga hong ma lo ci in ah la sa in ah lungsim kitam zan lo, mipi pen ki-ap ziahziah, thungen kap ziahziah mawk ci khawng i muh ciangin ah, bangbang ahi zongin ah ute naute tuni in ah tua pa thungetna le tua pa lasakna pen Pasian in ah Doctor Siavuan lasiamte aw a ngaihdan mah a man tuam, aw kician lo pa aw pen a thungetna a lungtang pan a pulkhia aw pen ngaihsak ci mawk. Tuni in ah Pasian na thungetna aw pen amah nong ngaihsak hi cih pen na lungkimna le tua tungah kinga ding cin ah na thungetna zong lawhcing ding in ah pen tham lo a, tua i thungetna ong deih hi sa thu i gen te gen in ah, pulpit tung i kah ciangin ah a diakdiak kikuan thu ngai, kuan thu ngai lo pen kimu sek ahi ve maw. Tua bangmah Pasian in ah ka thu ong ngai le ong ngai lo cih pen amah nong thei in ah a kuakua i ngen zong i gina a i gina kei zong i ngetna aw pen amah ngai cih ciangin ah amah phatna hi lo hiam? Mite in hong thusim lote in ah, ahih kei leh hong simmawh bawl, ahih kei leh hong thusim lo, ahih kei leh hong mudah te in pen na thugen khawng ngai lo khol lo ding ahi. Ahi zong i Pasian bang bang, bang ni, bang kha, bang hun, bang hun in ah na thungetna, na thugenna, na lasakna pen ngai nuam, za nuam te ni ci pen tuni in ah a thakin tua i phawk tangthu ni a thakin ah kideihsak hi hang. Tua leh Nambat 21na, ama kammalte hangin ah, tuni in ama phatphat hi hang. Ama kammal cih ciang tampi gen nawn kei ni. 22na, ama thuman tawntung ahih manin ah, ama pen a phat hi hang. 23na, a itna le hoihna tawh leitung tuam ahih manin ah, tuni in ah eite in ah ama phat lo in ah om thei lo hi hang. A itna le hoihna tawh leitung tuam ci. Guah a zuk ding hun ah zusak. Ni a sat ding hun ah sasak. Huih a lut ding hun ah hungsak, nungsak. Gentehna phalbi peuhpeuh kisuak leh a thuak zo ding zo lo. Ahih kei leh khuakhal peuhpeuh kilum den leh zong piang lo ding. Ahi zongin aman a hun zui in ah ama hoihna tawh leitung tuam ahih manin ah tua ama hoihna pen tuni in a phat hi hang ci tuni in ah a kipia nuam hi hang. Tua leh 22na, a bawlsa aksite hangin ah amah phat hi. Khatvei Lian Siangtho in ah nungkal sawt a bang hong tong ding hiam cih leh, Pa ua, vantung a aksi a kicite neu cikcik ci leh a gei a gol dia ci a, koi pan a zak kei kei hong nung keng kang dih dih e. Ina a gei a gol mahmah hi, leitung cia mahmah hi, i omna cia leitung cia mah a kha hi, mua neu cik a na mua gamla lua. Tuate pen Pasian in ah vantung a khai ding ngen kawikawi a bek a cih ciang a, o lamdang sa mei ci kei ina. I gen nopna tua aksite a etlawmsak mahmah, zan ina a tangsi sia i et ciang i lungnuam tua mate khuapat ciang mah. Tuate pen a bawl Pasian ahi hangin ah, ni le kha aksite, meite a bawl Pasian ahi hangin ah tuni in ah amah a phat hi hang ci tuni in ah thakin ah tha kipia nuam hi hang. I tawpna ah 25na ah a thuk mahmah le a tam mahmah a ngaihsutnate. Thuk mahmah, tam mahmah, kua adingin ah ngaihsun se hiam cih leh tuni in upna tawh la ngiat ding hi. Kei ading, nang adingin ah a tam mahmah le a thuk mahmah aman hong ngaihsutsak, hong koihsak hi. Jeremiah 29:11na ah, note mailam ah ka koih hamphatna pen note thei lo. Tua pen kei bek in thei, tua pen hoih mahmah, kicing mahmah hi ci ngiat ahih manin ah, tuni in ah a tam mahmah le a thuk mahmah ei adingin ah amah pen a na buai lo, hong ngaihsutsak ciang. Tuni in ah i Pasian pen tuni in ah amah phat loin om thei ding i hi hiam? Mi in khut a zet zong ei khut beng loin om thei ding hi hiam? Cross pawlpite tuni in ah a kikhawm khempeuh i vekpi in ah mi in khut a beng nopte en beng ta hong ni. Mi in a lam nopte ei lam ta hong ni. David kumpipa lungdam lua ciang kumpi a theihsa pen lam lua lua in ah khat pen nak lam lua ciang a puantualpi bang kia in. Aw, cin min zahpi nai zong in ah David kumpipa pen Pasian lung a sik a tuak pen pa na hi uh pen ci in ah. Ahih manin ah i nuntakna ute naute, mai ciangin ah i maban nambat nihna pen gen ni in ah, nambat khatna pen tua tawh a hun sak hi ni in ah, Pasian thu sungah tuni nuamsa in ah Pasian phatna a hang tuni in ah a tel sitset, a mu a ngaihsunsun ding mimal hun tawh Pathian hong pia ciat ta hen. Music team tawh kah tawh kik ni, i thu pin ding ni in la dong ka sa ni in ah, kiam ciat ni. I la zang pen sa ding ni. Hong pai tawh ding bawl a, hong ciat ciat ma tawh pai. I vekpi in ah Pasian in phatna nei khawm ding ni. Lungdamna tawh Topa min phat ni. Amen. Khut beng pah ni. Halleluiah. Khut beng ni. Khut beng ni. Amen. Amen. Lungdamna tawh Topa min phat ni. Lungdamna tawh Topa min phat ni. Hih la pen nung mahmah Pasian hong piak sang hi mata. A sin hih la. Tua sung pen phatna le biakpiakna Pasian hong piak piak na tua kiang ngan toto ding hi. Vekpi in ah ki-ap ni mate, zang bangin a Topa ka suahtak theih lohna tuni-in a suakta hi ta ka ci, lungdam ko in i vekpi in ki-ap ngeingai ni. Amen. Satan rual lel ci. Kha bek sa lai mahmah ni bai, vekpi in ah. Suakta deuh takin Pasian phat lai ding ni, nuam sa ngiat ding.